Malɛ nɛy ti naath. Wecdan kä Gambɛlɛ, riɛk tin kɔn tuɔɔk thi̱n kɛ riɛk ti go̱o̱r ji̱ kä go̱o̱rä kä go̱o̱r nɛy diaal ɛn ɣöö dee kɛ rialikä. Ɛ mɛ nhiam, Nuääri kɔn tëë wal tëë ci ruec rɛy wecdan kä Gambɛlɛ, riwdiɛn thil mi ci kɛn la̱t. Mɛ nhiam, kɔn tɔ̱ɔ̱c kɔn rɛy duël li yani kä Gambɛlɛ, mi kɔn guic kɔn i̱ ta̱ŋ ti kɔn thi̱n ŋotdɛ thilɛ duël ti gɔw ti te thi̱n. Mi kɔn wä kɔn kä Larɛ kiɛ Kuäär Gäŋ thilɛ mi ca la̱t thi̱n. Mi kɔn wä kɔn kä Ji̱kɔw thilɛ mi ca la̱t thi̱n. Mi kɔn wä kɔn kä Nyɛnɛnyaŋ la Makuey kiɛ Nuäär zone thilɛ mi gɔaa mi ca la̱t thi̱n. Duël thilɛ mi gɔaa mi ca cak la̱t jɛ thi̱n. A mi kɔn wä kɔn kä Wanthua thilɛ mi ca la̱t thi̱n. Mi kɔn wä kɔn kä Akobo thilɛ mi ca la̱t thi̱n. Ɛŋu mi pen ɣöö ba wecdan ba jɛ la̱t? Ɣöö nyirin kɔn tekɛ kua̱r kɔn kiɛ politician kɔn jakɛn kɔn kɛ ɣöö banɛ duɔth jɔk. Kɛ ɣöö kɛn mi ti kɛn kɛ mat kɛ run 30, dee kɛn ɣöö dee kɛn wec dee kɛn rialikä. Ɛ cäŋ ni mɛn tëë kɛ car, car dan ɛ duŋ federal, ciɛ car mi lät kɛn. Kä duël ka̱n tin kɔn dee kɛn kɛ la̱t thilɛ kɛ mat. Ala thil matkɛ kiɛ disunity in dan tekɛ kɔn thil maari kam ni Nuääri kä rodiɛn ce̱tkɛ ni kɔn ti nhiam di̱t. A jɛn in dan a cot Nuääri piny ɛn mɔni kä ruaadɛ. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ɣöö banɛ wec Nuääri banɛ jɛ rialikä.